Ahanbamuktada mayambu taramna uksari loinana channel asina ngasi thagachagadoriba video si channel asina mamang digi hauna akoigi maitegi inat ki oina aduga Yumballon ge matangna video kya ama semduna laksai aduga mari leinana ngasi ge sisu akoigi maitegi oina yamna maru oina launariba adugumba nungti numi khuding sijinariba Chengphu Hariba asigi matangda video malokko chabani hariba video asida semjariba si ayhangna yam khanghaidana semjaba muktina sadi adubu ayhangna ahalaman khara tana jaruba aduga larikta kaida khara thengni jarpa adu mayam gidamakta khara doisu kana gani khalaga video si lokko chabani yengbiriba khwaipun mokpu ahanbada taram noksari video si meng taminasi Maite Eikhoigi mamangedigi yamna maru oina nungti numit khudingi sijinariba cheng hamnaba patra adubuni akhoina Chengphu haidana hainariba si hairiba Chengphu asi akhoigi yamna maru oiba Potshak amani madudi laigi thorom kayada loinana imungi maru oiba matang kayada sijinaba Potshak amani isam samna haribada kanagumba yumama sarubadigi sangaba nauna changnaba sangaba haibitare hairiba numit asida Chengphu da cheng thanna haplaga imung adubu wata padaba ohen biu haidana khoiramnai maduta natana wakching taraga ni thoini panba imoinu iratpa numit thoramje masida Chengphu asisu yamnu maru oina akhoina sengdoktuna chamthoktuna tawraba matungda wata padaba nunga yaifabu oinabigidamakta adugumba maru oiraba Potshak amani haidana akhoina khoiramnai maduta natana cheraubu numit asidasu Chengphu asi ningthina chamthoaga Fazana mafam chana thamaba matungda cheng thanna hairaga mahakpu akhoina khoiramnai loinana imung amagi ningol ama luhongbu numitasu ningol adugi mama oibina cheng thanna hairaga hairiba Chengphu adu luhongbu numit adugi jatra haidana maru oiba Potshak kya ama akhoina nupa mayumda pubudo aduda Chengphu asisu haptuna puraga ningol adugi yana maru oiba yamna mamal yamnaba Potshak ama oina numit aduda sijinai maduta natana hiyangegi nini panba numita ningon chakauba haidana mabung mapwa singna ningol oibisingbu mayumda chak kauraga pijabase masigi numit asidasu kanagumba hojiki matamda kya kana taunadragasu khara makhaide dum taunabadi yawiko hoji aina thamjage doripise madudi ningol oibisingna mabung mapwa singi adugumba imungda lairiba Chengphu je masida ningol oibisingna mayumdigi pujarakpa cheng khujo khara mahaki mabung mapwa sing adugi Chengphu aduda hairam lagadi mabung mapwa singi imung adu nunga yaifana wata padana pali haidana thajanaba amusulai hairiba Chengphu asi aduki matik maru oi habse mamangi matangi akhoi phunga wari amadasu Chengphu si dum yaurome haibade Sandrin bi chaisra haidana phunga wari mamangi matamdagi akhoina tarak la baitare thaine matamdagi ni akhoi pai pui matam mamangdagi hairibi wari chalairabani maduda Chengphu gi matang amsudum yawe Sandrin bina mahagase haijang onduna Chengphu manungda numit mangani leiruroba matungda amuk halaktuna miyoi mapokta haibadi mahagi hanagi mapokta amuk olakkhibagi wari sodum yaudaba nateba masini akhoi gi Chengphu ji kayamuk maru oige habse adugumba phunga wari adudasu adumaina yaurame aduga akhoi hariba Chengphu asi kadaida thamge haiba matamda khwaidigi lure haidana khanariba phunga lairu adugi manaktaneba aduna yamna maroiba Potshak amani hariba Chengphu asida akhoina sum khangjinba yaba haibadi afafata madu kharasu thamjage haibadi Chengphu digi akhoina nungti numi khudingi cheng chikolaga akhoina thongaga chaga doribani adu chaga doriba cheng kot ko doriba asi kamaina tawbona haibadigi matangni masi ayambadi khangdi khangamagani adubu khangdaba kharasum yauromba ya haidana asimasu sum lokhajabani imung amagi nupi amana sumban amasung yangkokse nungti numit khudingi pairagadi imung adu laira tale haidana haibirami maduna akhoina cheng khapam matamda numit manga taranigi pulap amukta khaptoklaga Chengphu se thanna haira thamgadabani loinana Chengphu digi cheng kotuna akhoina chak thongbagi matangje masigi matangda akhoina Chengphu da miruk haidana patra ma sijinari miruk sida akhoi cheng ja hapaga akhoina ongadoribin khudna mirukta hapkadabani aduga olaba matungda su akhoina khujok ahum natraga mut ahum Chengphu da hanjingadabani loinana cheng kotpa matamda Chengphu lengba yade Chengphu paiba yade Chengphu cheppa yade aduga Chengphu makhon thonbasu yade loinana cheng kotpa matamda cheng makhara taragasu habiti leimaida taragasu khungat kadabani aduga loinana akhoina yumam palabanina awara pa se sum leinarapadigi yumthangnabada cheng hangnaba khonaba mayam yawiko habiti kanagumba miyo yamana cheng khita pujage haidana torpa matamda akhoina mokhoida cheng se piba matamda Chengphu digi kolaga piba yade habiti tongana akhoina
ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯈꯞꯇꯣꯛꯑꯒ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯀꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯥꯔꯀꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ